abasacha batigire emirimo yabo y'okwarokia abana batigire abakungu bono okonyona omokungu oimokia omwana amoire hema amobogorire ebeseni naye nero ogochia komorigereria gose obweni oku nokoema omwana omoisia nekero kwamoema nabenga ng'a kwamokubiri obosacha bwaye tari gochia koba mosacha aya abange nabari more gusimo kubwata mwachi koira abana iburu it is wrong Nigio omonto oraire omwana iburu onya kwemenyiri n'omonto oraire omwana iburu mbaro bamura bamino mbaro ngina rome mbaro n'abande abaisemo kembaro tari ayo kwegemba koira omoisia iburu okunokomoema nokoema omwana omoisia yabeire tanguche tari gocha koba monto nabenga ekero koyeka omongo konya koyeka omuyenda nomaete omongo ni nyumaite ng'aki okoyeka nche maito koyo baharoraiga oranyubeka segetora omama chali arapungwa kidogo alafu manya konyobeka likoi oranyo kunekero ochakire koyia ochegi chinko chiaye no yigo gokuba ba erina rinata gitutumie no moisio yekero ngina komoira iburu okubire obosacha bwaye igagokuba igobono takoba musacha kamiriri rinde okubire naende mwakubiri abange bono isika orocha abantu baikire isika babegete chirongi ng'a nabasacha lakini basacha mbayo nabakungu babegete chirongi babweka inabasacha that is the problem we have nabo twaikira agu no twaikira agu abagusiba minto twatigire chingencho chingako ne chinyigekero chiobokorera nibwo bomenyi bwitu naende ebintu ebingo toitabire kwekero bigo toita ntoro china na bigo toita aya eto chakana no borogi